Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. this time. Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Mayo 17, tuig 2021. Sa mga ka-aksyon naton nga nagamonitor hindi lamang sa on-air, kundi pati ni sa online, ang aton gid sining nga pagpanamyaw no, sa mga online listeners and viewers naton nga nagatutok na via YouTube kag sumugman sa Facebook, ano man nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Sa mga on-air listeners naton nga karon nagabantay na hindi lamang sa mga balita nga aton igadulong sa inyo kundi sa update sa Miss Universe, dugay-dugaya kay mangin kabuylog naton diri ayon ta si Aksyon Dorel Kabato kay siya niya ang suito sa mga contest katulad sini, mga beauty pageant kapin paginti Miss Universe iniho. Bugal sang Iloilo, nati kay Ilongga ini ang pamato karon sang pungsod Pilipinas. Ginapatigayon ang kompetisyon dito sa bahin sang Florida. Nati ang petsa dito subong sa Amerika Mayo 16. May 16 pa lang tuya sa ila. Dari sa aton, Mayo 17 na. Lantawon ta niya kay ang mayor sang Iloilo, actually nagapanawagan gani sa mga pumuluyo dira sa Iloilo, sa mga Ilonggo, nga tisuportahan gid ang pamato sang pungsod Pilipinas. In a short while, mag-aumpisa na no, ang formal nga pagpatigayon sa pageant. Diri mabatian nyo karon dugay-dugay. Kapin pagida no, ang mga highlight sinibra. No, ipabati ta karon sa inyo. Kapin pagid kon madala ang Pilipinas sa top 5, top 3. Amo nang pinaka-the best pagid nga pamatian mo. No, kung paano la sabton karon ang mga pamangkot, ang mga question nga i-raise sa ila, no, ti baluon ta na karon dugay-dugay. No, for the meantime, ano pagid ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. By the way, ang patrol si Aksyon Alvin Graba galibot man subong nga aga, no, kay gina-check niya kung kumusta subong ang palibot sa Metro Bacolod. Kung parte sa sining sining barang nga kwan nga Miss Universe, kung kumusta subong, damo bala nagatutok sa mga telebisyon. Ang patrol nagalibot na with Aksyon Alvin Graba. No, kag karon man nga adlaw. Nagbukas na naman niya, nagbalik ang operation sang vaccination activity, COVID-19 vaccination activity diri sa Metro Bacolod. Ti-check na karon kung kumusta na nanong update siya kay ang schedule sa Bacolod may ara nga until 20, may ara until May 21. No, depende sa mga clustering kag depende sa kadamuone sang target nga mga benepisyo sining nagapadayon
nga COVID-19 vaccination activity. Ibaloon ta nagkaroon ng update sa sining mga video kay magluwas sa mga clustered barangay sa ginpahamtang sa mga barangay, ara man sa mall may ara man ginpahamtang sa mga mall nga dira man pwede makapabakuna. Pero ang kalabanan sina, antes ka magpadulong sa sining designated area nga dira ka mapabakuna, may ara sang ginapadala sa imo, may ginapadala sa imo nga communication, meaning ginapabalo ka, nga dira ka nga video kag confirm nga ikaw ang confirm nga dira ang imo schedule sa bakuna. I-updon ko dugay sa Aksyon Dorel kabato kay kabudlay sini. Ang result dugay i-check na siya yan, no? Kay para maibaluan ta nag-umpisa na gali niyo, umpisa na subong ang aksyon. Amo na siya. Amo na umpisa na mag-amo na. Ate siga. Kay dito ini sa Florida. Dugay kay update na sa inyo sa sa News Center with Aksyon Dorel Kabato. Kay siya niya ang mahilig maglantaw sining kuano. Sa din gani na siya sa hotel. Sa Florida. Sa Florida. Ano pagbasa sinisang Seminole Hard Rock Hotel and Casino, no, sa Hollywood dito sa Florida. At siga, baloon ta na karon dugay kun ano gid ang maging results ni as the Miss Universe nag-umpisa na. Ano pagid ang mga balita ta karon iyang aga? Now attention kamo kay ang San Carlos City, by the way. Amo man ini ang may pinakadamo ang active cases kun COVID-19 ang paghahambalan. Grabe, no? Sila subong ang nagtap sa bilog nga Negros Occidental. Kagari pagid ang balantayan. Sinibala nga simana, maktuhan na sang National IATF. Kung may ara sa kinarekomendar, ang Iloilo Province, ang Iloilo City, nagayo nga kung pwede magpatigayon anay sang isa kasimana nga travel ban. No? Ang pagbiyahe, Iloilo Bacolod, Bacolod Iloilo, vice versa, hindi anay ini pag-ialaw. Tinang request, gin-recommend sang Regional Interagency Task Force RIATF dito sa National. Diba mangkot sini, aprobahan bala no sang National IATF nga may ara anay sang isa kasimana na naman nga travel ban, meaning wala sa makabiyahe nga tugutan pakadto sa Iloilo kag pakadto man diri sa Bacolod. Ang epekto siya na hindi hamak naman, no? Ang mga yara sa negosyo o sa business kapin pagid sa mga operator sa mga fast craft, mga operator sining mga barko, kag mga negosyante nga may ara transaksyon dito sa within sa Region 6, budlay naman Tigaling kon ang tinutuyo, sina nga maproteksyonan kita against sa COVID-19 nga problema, nga tinagataas na naman ang kaso, inamayo man nga proteksyon. No, tilang tawon tani kon bala aprobahan sang National IATF. Kompleto nga detalye sinay kabugusan nga pagtalakay ta sa nagapaday ng pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sa inyo mga mensahe, pwede gid makapadala dira sa available nga chat room o kun dira sa message o kun comment section sa Facebook. Pwede ninyo dira mapadala. Amo man sa YouTube kay aton lang inakaron hatagan gid sang pagtamod, basahon ta na isa-isa kutob sang aton nga makaya. Alas 8:13 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Katuan ko lang sa Aksyon Dorel, jutay lang gid Aksyon Doors, no, as we start na sa sining kay kadamo ga pa man ko sa kunya kumusta na si Rabia. May isa pa diya ka ator nga klase babae ini nga nagsikat man bla pagi social media. Nga naghala ni siya ka komentaryo, kita mo gid lang kundi siya yung ginapistahan, pati si Mayor sumong sang Iloilo, hambal niya ti kun kinanglanon gid man nga i-deklara ta ni siya nga persona non grata,
ambot sa mga Ilonggo, sinak na nung paglantaw nila. Ano ni siya nga nag-ubra siya panghikay, tapos ang lain, pag indalahi, kaya pati mga Ilonggo. Ang mga taga Iloilo, kagambay sa inyo nga Iloilo, pati, mayor nyo, ay kumadlok na, ay doon di amo. Amo na kung kaisang kinaiyan, aton niya nga, aton naging sariling mga contestant, kita man niya utro nagahikay. Tani sila na lang ni nag-intra, no? Basi kon mayo pagid sila. Aksyon doors, bali ano ni siya matabo. Pag start sini karon nano may ara na dayon sang winner nga iga-announce. Nano matabo sini Aksyon doors? Good morning, Action Art. I-announce una ang top 21. So, dugay-dugay Action Art, bantayan ta na ang top 21. Kag siyempre, ginapangamuyan tayo yung madaladri. Of course, ang ato niya, tiglawas ng Pilipinas, si Miss Rabia Mateo. Subot ang balon, kung hindi na siya madala sa top 21, nada na. Why na siya iya? Why na chance? Ito, maluyahan na tayo di Action Art. Pero, for ano gina, confident, ko yung makasulod, gid siya Action Art. So, yeah. Ambot lang, hindi ko na matansyar, kaya why ko kalantaw, kaya may tsura na siya mga upon niya blan. Pero sa mga contestant. Pero actually, tahom siya eh. Tahom siya tulukon. Do Barbidal, gani Action Art. No? Barbidal. Barbidal. Nan. Tigaling kay Barbidal siya, kinanglan, kabaluman ni siya magsabat. Karon ti, amo nang importante, no? Kabalo gina siya Action Art. Confident, ikaw ang kabalo siya magsabat. Kay graduate na siya as cum laude. Cum laude. Yes. Galing ka, kabalo ka na mo cum laude. Kisa nga nagkakakuan man mo. Ano sila. Kita mo gakahulog siya gani sa swimming pool itong photoshoot sila. Gani, man. No? Basi sa excitement to, ya. Kaya mo na pangamuyuan taman, suportahan taman niyo. Kay kabalo ka, ang mga Pinay, katulad ni Aksyon Dorel, amo ni sila ang ginalantaw man sa iban nga mga nasyon nga ang Pilipina, mga gwapa man niya Aksyon Doors mo. Ang lahi naton mga gwapa may mga itsura bala. Amo na galing kon why bala sang lakot sang iban nga rasa, medyo putot kita ang kuan gid mo. Di bala? Ang original nga kuan sa mga Pilipino, mga bahay naton mga putot ang height. Grabe ba? Hindi pa cute lang? Putot, gidya ka sakit. Hindi, insakto na, amo na gusto nga kwan. Ang aton height bala kon sa Miss Universe, do hindi gid siya kon mga nitibo, matumandok gid nga mga inangway na simbugan bala sa iban nga rasa. Timay lang ni gani, okay, may mga may kun ano pa nga, at least ang height naton na qualify sa Miss Universe. Kay kung na height mo sini mga 5'2", 5'3" ka, hindi na to. Do ka, simulan taon, do ka lubong, kumbaga. Ikaw kung bisan kuha na to ho, maglakat-lakat to nga ginakuhaan ko video, masiling siya, nga may nag-intra na daya nga elementary. Kalay. So, bantayan din pag-start in a short while, may ara na dayon, sang lawago ng winners. Yes, top 21. Top 21. Anong basihan siya na Aksyon Doors? Ang top 21? Atong previous nila? Sila mga preliminary competition, naman na Action Art. Ate, sige. So, laton ka na. Update ka rin kung may resulta sa top 21, update ko ka rin. Update. Salamat, kid. No, kay Aksyon Dorel Cabato, Direkta de Rason News Center sa Aksyon Radio Bacolod. I-check na karon dugay-dugayan, no, kay sa mga nagapamangkot diri nga waya bla television hindi man magka-monitor sang live, kating iban way man sang online dira nga makitaan, way sila internet. Way man ang iban sang cable tearyo, yatag ni karon dugay ni Aksyon Dorel Cabato sa inyo. Kadtuan ta si Aksyon Alvin ang patrol kon bala nagalibot na siya subong sa Metro Bacolod, mga merkado ta may galantaw pa man isang Miss Universe o kon ang ila sentro subong niya palang nga buyaan ang ginakuha nila, ginatender. By the way, karon gali may ara man sang result nga igahatag sa aton si Aksyon Jan Diaz. Ining survey nga ginpatigayon sa Aksyon Radio, kundi tapos na kita sa mayoralty, tapos na kita sa congressional, tapos na kita sa mayoralty candidate probable, ti sa councilor, so may-ari man result si Aksyon Jan Diaz. O dugay-dugay lang bla, pero katuan taning patrol, ari mahilig man sa Miss Universo. Patrol reports. Si Aksyon Alvin Grava. Aksyon Alvin, kumusta na da? Aksyon Art,
Sinong manok mo? Ati siyempre Pinay Pati siyempre, no? Pinay suportahan ta na. Kamag-anak siya na, Art. Din kasubong galibot ka? Galibot kita subong aksyon na Art, wala lang madugay. Halin kita sa mga public market. Number 1 diri una tagin katuan ang areas ang Burgos Public Market gindibot naton ang mga tao to concentration gid no sa ila sini nga baligya bisan ang sulod kag gwa ginalantaw taman nga wala gid sa may ka kuan pa so far no pila ka mga kalanan ang aton sini nga nakit-anak siya na Art ang wifi bukas ang TV magluwas lang sa isa ka kalanan diri sa area sang Burgos sa Poseidon. Abaw. Yeah. Connection na Art, no? Umpisa na sila diri sa paglantaw bisan ang mga taxi driver for the meantime action na Art nag-stop sa ilang biyahe. Baw, why guro pasahero? Ha? Siling ko ba si why naton pasahero? Ang mga... Uy, ara na, may ginalawag na huna, no, ini, ari ng top 21, no? Galing lang, Aksyon Alvin, ipabati, tabi, ay, galing kido, Piro ang unagin lawag. Huwag mo na ni siguro, ay, sige lang, in a way, sige, proceed, Aksyon Alvin, ipalawag ko lang na kay Aksyon Dorel, karon na. Oo, kay ang ibang reaksyon na Art, gatindog man, ang ibang mga taxi driver, tutok man, sa telebisyon, no? Sa paglantaw, sining Miss You or Miss Universe. Di ka galing nga, nagumtat ka biyahe mo? Hindi siguro yun, sir. Sambay na akong pumagang. Sambay, pero samtang ka lantaw da? Lantaw da sa Miss Universe. Ba. Galantaw Miss Universe. Oo. Bisan ang ibang reaction na art yan, tutok man, ang bila ka mga ga-serve bala diri aksyon na art, no? Samtang ka-trapos ang damisa, ga atubang sa kwan, ga atubang man aksyon na art sa telebisyon. Basin ka, hibi ka pa dayo, ano nang ginaiwa mo, sibuyas? Luya? Luya, gaibi ka, pero basin matilasan ka? Hindi man ah. Hindi man ko Hindi man ko pero galantaw man sila action art sa television on Miss You. So far, so far, action na art ang yan nakita. Ba, markets, paglibot mo kina, no? Duway gid masyado. Galing kiduway na siyang TV nang inbutang abi, no? Kaya sa market action. lang. Oo, so far, way man ang ibang diri. May mga kalanaan man action art, pero wala television. May iban man diri nga may TV pero hindi pa bukas so far sa nagyan naton along area ng Hilado. Ang kapihan gani action art along Hilado pangapi ang iban pero so far wala man nakaabri ang ila sini nga television to see. Okay. Wala ini sila ang nagalantaw man so far sa karon sa Miss Universe. Ayos. Mga sitwasyon karon diri sa Dakmanwal sang Bacolod with action na ni Kirao ang ka-action nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Dugay kay ato ni ibalikan, no? Kay ari na ginamatamat na lawag subong. Possibly amo na ni ang top 21 sa Miss Universe nga ginapatigayon, no? Subong ining adlaw ang katapusan ang ilang coronation. So sino yan ang magkoronahan bilang Miss You 2020 pa ni actually. Ma-pause lang ko for some commercial para at least makaligwa ko para karon kung maglapit na sa mga highlight kag base sa question and answer portion way takabalo pagbalik ta in a short while mahatagan kita update ni Aksyon Dorel Cabato kag move on kita gilayon sa dagko man nga mga balita ta diri sa lokal. Initanan tutukan sa pagpanumbalik ka. Aksyon Hotline 2006. Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Radio Philippine Standard Time, alas 8:40. This time check is brought to you by B Complex. Helps sustain glitch. Ari na rin forward sa Aksyon Dorel kaina first 7 of top 21 pero subong sige na linawagay liwato sa Miss Universe sa mga nagamonitor karon nga aga. Now, ang ginabantayan ta bala malakip diri sa top 21 ang pangbato sang pungsod Pilipinas. Ang pamato naton nga taga Iloilo. Ang nadala diri sa top 7 of top 21, ara na dira ang Colombia, ang Peru, Australia, France, Myanmar, Jamaica, Mexico. Ang kainang ginawag diho sa pagsulod naton diri, amo tong Puerto Rico. Nagaulat kita basi kon ang next diri nga lawagon, amo na ang iyasang pungsod Pilipinas. Kabay patani, ara na dala na kita, boss. Oh. 7. Oo, ara na. Oh, grabe, no? Sige, kabay pa madugangan ni karon ara man ang USA, no? Indonesia, ang Dominican Republic pang sumabaw may India, ang Curacao, Curaçao pabasa sa nino? Curaçao. Ari na galiyo top 14, Puerto Rico. Ay, duway di ang dala ang Philippines. May 7 pa. Akay every kwan gali, ang ginapadala nila 7. So, top 7, ang next nga pagbalik ni, kabay para ng Philippines, no? Kung di madala ang Philippines, pwede na taka paway, no? Ang Curaçao, amo ni siya ang latest. Ano naging padala ni Aksyon Dorilman? Kay may top 20 and then may 1 fan vote sa swimsuit competition. Amo tong color yellow ni Kwan, Mateo. Sige, ina karon dugay ato ni siya
ibalikan upod kay Aksyon Dorel Kabato kay siya ning bansay abi kag kun party sa kuan expert na siya sa beauty pageant ka agi ni siya sing una na koronahan dira sa area sang Himamaylan. Siya ni ang miyo sing una sang Krabalan, labi mo sa Cotabato. No, Aksyon Doors, preparar mo na dugay-dugay kay parang ma-40, no? Kuha na ton. Ang kumpleto na sini, ang set sang top 21. Jackson Alvin, sige man libot. Kaya balikan ko sa kadali, be. Jackson Alvin, kung nag-move na sila sa ibang pang lugar, kay pati mga taxi driver, ang kalabanan, rewind man biyahe, mayo kay waay man pasayro subong no? Kag basi malabayan nila dugay-dugay, ang mga vaccination center, diri sa palibot sang Metro Bacolod. By the way, samtang nga naginahulat nato ng result sang nagapadayon nga Miss Universe, ang kadtuan ko ni dugay-dugay ang parte ni sa pending gihapon, no, nga request kag subject for approval sang NIATF man kabalo ka in kaso madayon ni ang 1 week nga moratorium o kung travel ban sa Region 6 madala ni mo. Ara na siya, si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Art, no? Balik kita may ara naman pila ka mga, of course, kapihan along Barangay Villamonte ang nag-lantaw naman subong aga sa sining Miss Universe Aksyon Art. Actually, liwat naglibot pa kita sa gihapon Aksyon Art, dili naman sa area sang Cottage Road. Actually, una tagin dabyan ang area sang Land Transportation Office sa sining subong adlaw, liwat na naman nagbalik sa ila sining pag-serbisyo, no, open for public para sa pagkuha man sang lisensya diri sa area sang Land Transportation Office after more than 2 weeks pa nga Ay, oo, no? Kay nagligad galito, status sila sang Friday man? Yes, Aksyon Art, kay may mga nag-positive ka mga personnel diri ang iban after, bala? Nga nag-attend man sang seminar dito sa area sang Himamaylan. Now, kagina Aksyon Art, ginakitan taman nga pila ka mga kauturan ta ang ara na nagapila ang iban gapungko man diri sa tubang mismo sang Land Transportation Office sa pagkuha man sang lisensya. Nalakip na diri ang pagparehistro man sang ila sining mga salakyan. This time Okay. Aksyon Art nga ari man kita, no, bago lang kita nakasulod to check and of course ari na diri Aksyon Art sa renewal o kung sa may licensing division. May mga pila na ka mga kauturan ta ang ari diri agapong ko although kitanta. Ate, sige, ikuha na lang, reserve na lang karon na. Kay do hindi na angot sa Miss Universe. Ikuha ilan na sila karon statement, especially si Sir Robin. Yes, Aksyon Okay, ari na siya Aksyon Dorel, ang Miss Universe sa Miss Universe. Ang champion man siguna sa beauty pageant si Mamaylan bla. Ay, galing. Sige, Aksyon Art. Report Sige. sang Mr. Universe. Mr. Universe. Aksyon Art, report sang patrol ang ka-aksyon yung Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pakalog, Aksyon Radio. Sino to si Aksyon Dos ang bagulang nga nag-rampa ko? Ang former na Miss Universe 2019. Negra? Si Suzini. Basta si Suzini. Ay, tuod? Nigragali? Yes. Siya na ang nagbulos sa kay Kwan? Katriyo Nagre. Correct. Tuod, no? Nga kakadaog pa no? Nigra siya. Kagaling kiti ang beauty kung Aksyon Dos. Depende na iya sa Kwan mo. Oo. Ano na, may ginalawag naman. Pero, Ate, sige. why pa nadalang Philippines gyapon? Wala pa Action Art ang Philippines. Oh, ano? Ano siya? Philippines! Na, kita mo? Ika-15 siya. Para siya, Action nadala Art. na siya. Yes. Ay, Okay na. Ano na tumbo na ng mga Pinoy subong. Oh. Congratulations! Matiyag ko. At tataya gali ko ano, Indiano? Yes, Action Art. Kaga Filipina ang yung mother. Kaga Okay. Action Art, sige kay since ga-start na, karon na lang ang bugos nga top 21, pero ano talaga nga ang ginbasihan sining top 21. Okay. Actually top 20 for swimsuit competition plus 1 fan vote. So man na siya. Abi ko gani ang swimsuit to, white yung madala, ya? Dala to Dala na siya, sa preliminary. yes. Oo. Ang photoshoot nila nga nahulog siya sa Kwan. Wala to yan. Wa ito ya.
photoshoot lang to sila. Kaya ginakulbang ko siya. Ay, gwapa. Gwapa siya. Oh, si Nixon natutuya. Tingala ko siya duty kay. Oh. Sige, karon action art ang duga nga update. Sige. Araw may gilawag naman pag-uguro. O may kuano do iyato sang Brazil. Dati Brazil. Si Julia Gama, kaina to si Torres, ang Puerto Rico, Portino. Magwapa. Galing kay, hindi, kami ni Aksyon Oliver niya kasaho sa mga lawas. Amo na niwang iya, nano niya. Amo na galing siksi. So, mong sa Facebook ka, usoy, ma-picture sila, malitrato, ma-selfie, tambok ya, sinya amo ni ang bago nga sexy. Ito nga Tamsi. Ay, gali? Tambok nga sex. Ay, galay. Alam. Dumayo. Do kilala ko sa una, pagsunod niya sa Aksyon na Judy, do mo pa na siya. Nasi ko gin-action art. So, bong, dugay siya sa Aksyon, nag-sexy na siya. Siyempre. Ang sekreto niya, perte. Galing kay kamahal. Ara na. Great Britain. Ikapila na Aksyon doors? 17. 17. So, may 4 na lang. Bali, ano man, 3. Kung kagdason ang isa to, iduga nga mo na. Ang fan vote. Ang nagdaog sa fan vote. Bali, top 20 sa, ni siya, ginbasehan sa ilang swimsuit. Okay. And then, ang additional one is for fan vote. Kagwapa man nga ni Gra, pro. No? Siyempre. Gwapa nga ni Gra, ho. Ara siya, graduate man. Cum laude niya, ang aton nga pamato, yung nga si Mateo. Di na siya nag-graduate. Iloilo. Sa Doctors College. Iloilo Doctors College. Ay, mo yung boss siya sa West Visayas, kaya boss na ho. Kay, ara na siya ho. Dali na lang ni. After siya action daw siya na matabo. Next is ang na-action Kundi, ang madala- top 10. Bali, may question and answer. Naway pa. Ang basihan naman sa top 10 ang ilang evening gown competition. So bali automatic na ma-present dayon. sila karon. Yes. So, ang evening gown nila nga presentation, live ginaya karon. Yes. Hindi niya nga daw recorded. Nga may balaan na kita nga kuhan. Correct. Si Budla, ini isang Miss Universe ni nga hindi ta kaintindihan. Pagtuon na bala kay Dason nga tuig, Yung may dalawang pulo taka kaya pamunyag pa sa iyo. Na, si Heart. kakaon siya. Kakaon siya, gilisang ko. Kakao. Ano to man? Sige. Sige, Action Doors, balikan lang ka karon. Sige, yes, action art. Sige. Ang kay Action dyan, guro, kuning kaso karon, si Action dyan ang sa counselors nga results ng survey sa sondado bakalod sa nagapadayon naton ginahimo nga survey kung may ngagaw ta karon kay Ario Miss Universe do kadamo ginang nagapamangkot kun anong update Ang reaksyon sa pila ka mas sektor nga maapektuhan sang ginaduso o ginaproponer sang regional IETF ginayo no sang lokalidad sang Iloilo kag sa probinsya kag syudad sang Iloilo gina-approve sang IETF pero subject for in IETF nga approval. Ma-pause lang ko for some commercial break. Lakip ng mensahe niyo pagbalik ta update ta sa Miss Universe. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:04 na. Grabe yung sa Twitter to trending. Subong grabe ang mga ang pangabuhi isang tao. Subong pati bangod sa COVID-19, bala pating utok sa tao doon na apektuhan ang sinuya ay subong sa Twitter. Grabe ya. Grabe ang mayara ya nagahikay sa ano man yung gadgad nila yung obra sila ka. Imbis nga magtingob kita, mayo ni gani. Mayari naman nag-tweet sila niya. Ay, mayo na lang ni aton Miss Universe ya. Kaya nagabato. Perdiya pa si President Tigong. President Tigong, siyang primero to, ang bali sulungon niya itong masakay sa jet ski na tinunto ng inyo, pati man ka mo. Tiyang aton Miss Universe, kung yung gabato, bato, tinadala na sa top 21, hopefully, madala pagid sa top 10. No? Amo man lang ng aton at least, nagabato ang aton pambato nga si ang Rabio, no? Inang taga Iloilo, no? Nga tiara na dala sa top 21 sang Miss Universe. Mga mensahe nyo ba na yung maiban lang ko di kay naungot ko ba? Si Sir Frank Carbon actually ara sa piyak nga linya pero di kabalo ka problema ni ang ginistoryahan ta mo after Miss Universe ni after ni karon ano man ang result ni mabaton ta niya, no? Madaog man ang aton Miss Universe contestant. Mabaton ta ni pero ari yaho kung ano ang result sang dalagan ni sang desisyon sang National IATF. Siling ni Sir Frank amo gini ang dako nga problema gid. By the way, kay Sir Jubal Trinidad mayong aga, siling nga ari kami sa Kabankalan ka monitor. Si Kelly Jelly, Ma'am Kelly Jelly, nagpadala sang 50 stars. Ara siya, ga-monitor man. Happy birthday kuno sa bata niya si Aljon Apil Jam Jam. Siling niya, I love you. Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Sa Barangay Manalad, Ilog, no? Ang si Sani Kayaw, no? Ga-monitor siya. Salamat gid sa inyo na. Siling ni Ma'am Kelly Jelly may aga kay Mr. Biboy Villasor sang CMO, sectoral also sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you. Rami Mondihar. Great siya lang kuno bilog nga taga Hacienda Paz sang La Carlota City. Sige.
Si Ma'am Kelly Jelly, ginatamiyaw si Ma'am Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, kag EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Susan Pahariliano. Hi, sir. Good morning. God bless you. Tamyaw ko sa bata kong nagapamati subong sa imo. Ana Jim Guangco. Salamat. Jocelyn Libuon Dispuho, Ceres Chabuso. Morning, galantaw kami Miss Universe sa Fortune Town. Ay, salamat. Araman si Ronnie Revilio, morning sa Maaw. Noel Amar, thank you gid sa pagmonitor. Enting MPD Piloriana, monitor siya sa Sipalay. Si Vanessa Mayo, Kelly Jelly kag Milili Oligo, John Season, Bia Jonathan kag Dennis Roma, ginatamiyan ni Sir Noel Amar. Allen Marlingko sa Lagranghal, Carlota, kag si Ma'am April Lingko. Akon manghod nga si Albert Lingko, o ginatamiyaw niya. Salamat. Christine Minies Villalobos sa DSB, salamat. Araman si paring Georgine Honsay. Sir, good day, mati lang ko sa arakan sa NPC da pare. Milili Oligo, salamat. Paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Morning lang sa kay Tita Elma Lusok Pulidario, kag retired Major Paterno Turalba. Arigaram panaho, purtiman ang lawas kag ang ginasuksok, no? Karon iyang agaho kay adugay si Aksyon Dorel mahatag update sa aton. Di Anton Diaz, Tony D sa Patria Village, good morning. Araman Humalumina. Ay, belated happy birthday, Ma'am Heaven. Noy Erwin Gonzalez sa Maaw. Josimong Caltorilia, good morning, man. Jenimar Mahinay. Raymond Alarcon Sagal Jr. Paring Raymond, bayang aga. Jean Oisiser. Morning. Alex Montesa, morning. Silinga, greet lang ko Sa kay Aljon, Jam. No? Thank you, Gid. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Kelly Jelly. No, sige. Feli Morales Cuello Alieza. Nya vaccine gina-instrumentuhan lang ang tao. Sila ni Ma'am Feli. Antonio Cervantes, sila nga watching live from Arnoba. Greet ko lang, Pamilya Cervantes sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Salamat. Si Mr. Milili Oligo, sir. Morning, thank you for listening. Kagkay nung Ed Gulmatico, maing agaman. While nga sige parang paso mo ho, kaya Aksyon dyan do lang ginigurong result ay. Ara na Engineer Kwan, Aksyon Oliver, basi may number ka na ni Sir Frank, kay naset ko na siya. Galing kasi Aksyon Dorel, ito ga plaster pa to. Kaya kwaan ko lang sa reaction, bla partitioning possible nga ginakabalakan nila kung aprubahan ni siyang national IETF bala ang pagkuano o purtitong palakpak ni Aksyon Dorel. Ari siya ho. Philippines, daw galakat. Grabe man ang suksok niya, yellow, no? Ngayon guro na Cheryl Ray, okay man ako, mga muna. Okay. Berarti man si Rabio, Ita mo po to shoot niya, kakahulog siya sa swimming pool mo. Excitement sa tao, no? Grabe. Sige, ari na, nagarampa na, dugay-dugay, mabalaan ta na ni, kung sino madala sa top 10. Dari sa aton sining pagpangalagad sa Miss Universe pageant and coronation night, inina, no, nga adlaw ni. So, hopefully nga ang Pilipinas hindi mauli. Ang nabi pagid kung kita liwat ang makurunahan bilang Miss U. Para nga ining mga hindi believe sa kay Rabia, ining mga okay man lang niya magkomentaryo ka, no? Imo na iya kaugalingon nga paglantaw. Imo niya personal yang assessment galing kay Doklaway, no, sa mga nagakalanabo sa mong bilog kalibutan nga dapat suportahan tang aton niya manok. Ay sus, ginikayan ta pa.
Gagawon ko lang, Sir Franco, kay while ginaulat na ito na result sa nining ongoing pageant, kay subong, actually, do subong pang-adlaw to aprobahan sa National IETF. I don't know kung may mga counterpart sila to ni Sir Frank sa Manila nga magkahutik man sa IETF nga muning epekto kag kung ninali madayon ni sa diya gini problema gini sang I mean kung maguntat sa kasimana 1 week is 1 week mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the MBCCI Chief Executive Officer. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. Oh, art and good. May nga naman. Thank you. Yes, sir. Go ahead. Yes. Yes, siling ko sir, subong ning adlaw mabalaan taho kung ano ang pag-akto sa inay ETF sa request nga isa ka simana nga travel ban, Bacolod or Negros Occidental, Iloilo nga mga biyahe. Siling ko do budlay guro ni ko na aprobahan today. Art, una-una, ipabalo ko anay sa tanan mo nga nagaplamati, taga Iloilo, taga Bacolod. Nga sige ang biyahe, away na guntat. Pas crap na Dioro, sige biyahe ka. Okay. Kay ginahulat pa iya sang nasyonal. No, ang dito sa Malacanang na meeting na kada Lunes na on late Sunday evening. Oo. Now, diya ko lang ipabaluman na wala kami konsulta sina o ay mang kami ginpindita sa meeting sa atong regional IETF, no? The business sector, which is directly affected man sila, you know. See, they're always saying, it should be balanced yun na sabong saving lives and livelihood man bala. Pero ay kami naging konsulta. Now, muna why pangamuyo na lang ningamon kay I think ang nabalaan namon, I think it's already late Thursday or Friday, ang recommendation ni Mayor Jerry nga ginaprobahan sa regional. Ato na sa Manila, daw hindi nila mo madapot. But, ang epekto niya akong gapamangkot ka. Okay. Hindi lang ni duwa ka pera, bakit nalantaw nila ang lapos na PSM PPA kagdito, no? May ara kada ang paano ba nago? May gadungka man da. Nadulog na si leader. May dumanggas ka pa na port. Put this together, libo-libo ini na tao. Di kada tao may pamilya na. No? So, dako po nga ito sinig. Kag ang mga tao, kag negosyo nga arada sa puerto, sa apat na puerto, puro may ito ang small na. Ang bulsa sila, halos na wala ulod. Tigdugangan mo pa isa ka simana nga hindi ka nakita o graboy. Sira na lang, disaster. May nambal na lang isang kahit siyang tuka na sila. Then you will not know. Sa kasimana, hindi sila sira ang puerto. Wala. So, sila namon, gusto, hindi niya masarangan. Kagang gobyerno, why naman natal? Kaya sa pagtubitan. Kung isira mo, deprive mo ang isa ka negosyo o isa ka padre di pamilya ang kapangita, ipag-sigdize mo man siya for 1 week, no? Wala ko sigdize ka naman. Yes. We're not expecting anything from the national local. Kaya gampo man tagami ang national. I think kung nabasihan nyo ang pronouncements ng aton Malacanang, kasi abrihan na naton ang negosyo dire sa NCR kay ang kalibot kay pinanglan na gid ang trabaho. Si Stato Barbilya to, kag mga manitiri Stato Parlo, abrihan kay siya that's close to 200,000 nga labor, no? Ano yung imagine 200,000 families ang mabuligan mo? Kag 200,000 man nga tao ang mapasakay sa Disney dugang. Portada siya. Kaya wala na i-subsidize ang gobyerno. Their money, kaya naman na is para na lang sa bakuna, binututang na nagami gurong iban, no? Regulasyon na lang. So, ba, yung naman, tani konsultahon mo kami. Kaya this is really tremendous ang effect. Bahan mo na Arda, you know? Ikaw, walang negosyo man, wala na ang bulsa. Si mahal lang ng 1 week kung puno pang bulsa, no? May unod pa. Pero kung losbot na, ang 1 week is disaster. Terrible. Okay. Very especially Pablo income nga mga trabahante, negosyante nga appear. Balaan mo na da. Ano na klase ka ho nila. Okay. Okay. So very good, no? Ang lain lang sila kay mag-amo ning sitwasyon tuod. Tigaling ambot kung
Baitani ko pamatian manik may kahingagaw pong padala sang inyo man dito nga kwan bla konsultahon pa kamo sang ina ETF sinita ni Sir Frank no. Tani man tani ti kung dani nakabalo kami 2 to 3 days na tawag na among counterpart sa Manila. Okay. Ang office din grabe ang mga connection kada sa sulod sa ETF makaprotect man ti wala galing late na. Yung pagalo kami. Okay. Normally I don't know is it today or last night. So, normally, ang presidente ka meeting na daw gabi. I think, siguro ba, meeting na niya siguro. Aha. So, anyway, meeting last night, no? Oo. Hulaton ta niya, no? Kag tiko ning kaso, giman, why kita choice nga kapin pa sa inyo hanay, kung yun nun gini within this week, kung may ara giman update sa national, kay expectedly daw today ni aktuhan, why ko mo mahimo sini ko ning kaso, giman, sunod gini? Art campo kami. Kung may bilin pa ang aton local government tungkol sa mga national government agencies. Kung pwede katag sila danay isang pagkaula, no community pantries lang ang isang araw sa pila. No, at least maiikwan lang sa isa ni kasimana. So, community pantries dira sa pil sa apat ka persona, Dumanga, Banado, Bredto, Saglatos. Para pang ato danay isang tanan nga wadan da obra. Okay. Sige. On that note, Sir Frank, salamat gid kay subong biho daw temporaryo nga nadula ning natutok at tanan sa Miss Universe. Abi way pa matapos mo. Oo, maganda ko kalipay ko. Nag-enroll ka daw. Nalilang taway-taway. Nalipat ko siya nga po nga tubig na. Hello, yan. Dumangga pa mati ko. Di mo nag-excited. Kaya madawag na nga po niya. Kagwapa kayo sa nga po niya. Kagwapa. So, daw at paglano, lignis-lignis. Manami. I think may chance sa hindi man siya magdawag sa top 3. Runner-up. Sige. Sir Frank, pero mas mayugid siya mag-Miss Universe Ilonggo siya mo. At itong isa to naton to ba, sino si Gray, sino to nagdaog, no? Oo, si Katrio na Gray. Sige. Ito mas manami, akong palantaw, mas guwapa kita namin, pati niya ang bata. Ito yung madaog pa dito. Gane man. Sige, Sir Frank, thank you, Ged. Okay, sige, maing agad. Take care, good part, ha? Sige, salamat, ikaw man. Thank you. Thank you. Aksyon Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, iti siya nga white mo ni ulihin ay. At ano ito sa babaw, depende sa national ETF kung ano ning pag-akto nila, pero ti somehow, problema, gidya siling nga mag 1 week ni, dapat ang government may support ning community pantry, for example, sa mga mawadaan naman trabaho, kabalo kami ara dira nagasalig sa palangabuyan nila. Adlaw-adlaw kinanglanon ara dira nagatinero sa mga puerto. Ti kun way na obra karon, way na trabaho sila kay hand to mouth combat ang iban sinindi. Ti kun di din ka way ka choice. Alangan siya kasi man na di kay mo anay magkaon. Na ti way man sila mag-aamo mo. Ang ginami naton da nagabiyahe da. Nagapangakwat da. O ti kun way sila income ano mo tabo abiman? Pero anyway, supunanta niya kag sa mga nagapamangkot parte sa survey nga nagapadayon nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod again sa councilors kita tani galing kay Kwanho ang chimputa na ungot sa Miss Universe no pero standby ka mo kay may mga sugpon pa niya no ara pa nagapadayon pang pagbato sang aton mandiring representante nga Ilonggo sa Miss Universe. Ma-pause lang ko for some commercial break and a short while katuan ko si Aksyon Dorel Cabato. Pamatiyan namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. nagadapyan na ikaw nang ginapamatian na muna.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas Kaga kay sige yun talang ni hatag sila sang update to gadugay. Anyway, may mga kwan pa man no? May mga commercial break pa man gani sa nalantawan naton diri nga live. Tikabay pa mapalaron kag magdaog man ang aton sini contestant no? Sa sining Miss Universe. Sadya no, ang bilog nga kalibutan si una lain pag irang excitement no sang way pandemic kaling subong may pagkambyo gid. Hindi man pwede subong ngay nang tanan tublang nga tawo iya pwede si una damdamo supporters nga ra sa sulod no sang venue. Ti kaling subong hindi na subong pwede kay tamong limpyuhanay gani sa makwanda hindi amak. No may mga disinfection na ginpatigayon. Mo nang pinaka-the best nga kinanglan at least ang aton sining or may ginalawag na Aksyon doors di siya Aksyon Durel man ari no may ginalawag na dayo top 10 na ne busi Jamaica si una ka lapay na sa si Jamaica ang Jamaican sobra ka naman imo iya Jamaican ha Haiti ang Jamaican Next is Dominican Republic. Top 2. Yes. Yellow man ang pila silang yellow bra kag ang kuwan siya naman. Si Rabia naka-yellow. Ang maganin naka-yellow, ara Si pa. ano pa ang isa? Hey, ara yung top 10. Bi 40 ang sound di Aksyon Oliver kung Oo, masulod. no, kaya wala sound ka. India. Hala. Ay ikon be, ang sound niya kay nang ara na. Ara na. Stepping into the fourth spot is Ika-4. Peru! Dutayan lang kay Pimo. Dutayan lang Pilipinas. Oh. Ara no Gab, yellow man ang iya gapon nga kuno suksok. Kadlaw Peru. Spot number 5 belongs to Okay. Australia. Australia. Top 10 na niya, top 10. we're halfway there. Still in the competition is Puerto Rico. Puerto Rico. Ikapila na Aksyon. Ika-anom. 6 spot. 4 more. 4 na lang. 4 na lang. 4 na lang. Number 7 is Number 7. Thailand. Thailand. Amo ning Thailand ang ginambal nila nga daw ka kwan man eh. Oh. Ara siya. Go Rabia! Get cheer. Oh, do makuha ng supporter sa Thailand do. Just 3 spots left. 3 na lang. This one belongs to Costa Rica. Costa Rica. Doon gina-nervyos ko. 2 na lang, 2 na lang. Doon gina-nervyos Kuya Balaction Art. Daw gina-nervyos diri. Kita nga mga Pinoy ganaway hindi madalahaw. Oo, miss. Top 10, top 10. Spot number 9 is Divine. Mexico. Mexico! Last chance. Sana lang. Go Last Rabia! chance. Grabe. Mexico, ho? Katumbo-tumbo si... Only one spot remaining. Ay, Grabe. gina-nervyos ka. Si Aksyon,
Waay siya madala. Ay, okay lang na siya. Okay lang, doon kaluya. Daw kaluya. Sige lang, okay lang na Rabia, Mateo. Ay, ikuha na lang ikuha na lang na ho. Hindi, ikuha lang imo sound. Aral na sa imo mo. Ipahinayin na lang na ho. Di suliton na lang to, Aksyon Doors, Liog. Ay, ang mga nadala top 10. Dala ka doon. Hindi pa ako maka-Action Art ba? Pero sige lang Ganun tani. Okay lang na siya. Brazil. Okay, so ang sa top 10, Action Art, doon ka kurog-kurog ko, Action Art, yung ganun lang. Anyway, okay lang gid na sa mga Pinoy, of course, kabalay ko damo subong ang naluyahan. Sa top 10 wala nakasulod si Rabia Mateo. But anyway, still congratulations Action Art kay kabalo gid ta nga gintinguan niya man ginhatag kay iya nga tanan nga masarangan para sa sining competition. So ang top 10 is Jamaica, ikadua Dominican Republic, ikatatlo India, ikaapat, Peru, ikalima, Australia, ikaanom, Puerto Rico, ikapito, Thailand, ikawalo, Costa Rica, ika-siyam, Mexico, kag ang nakakuha sa last spot sa top 10, Brazil. Congratulations. Kabalo kang sikat yun, nagambal gani nga ang Indonesia, do mo ginamat. Thailand? Thailand, isa sa mga manok niya. Actually, ang Thailand. Wow. Sige lang next time. Medyo nagkurog-kurog ko pagtapos. Sige lang, ganun ta na. Sige lang, it's okay. Bawi naman ta next year. Next time. Sige. Nakaindrama ng kalbo, huwag na siya, no? Wala. Ara siya? Siya naguro si unang nagdaog. Hindi na siya mo? Doon naglay ng churaw. Daogan ni nang amuna o. Siya na. Daogan ni siya. Ay, doon nag-ano ako niya. Sige, Action na, kaya mo na. Sige, okay na na. Salamat kid, Aksyon Dorel. Wow, sorry kid. Why kid, madala sa top 10 ang pungsod Pilipinas. Sige lang, may sunod pa man ang kompetisyon na may timpo pa ni kaduro kagwapa pa diri sa Pilipinas. Kita pa, ano tarabi kay Why madala? Ang aton sining pagpangalagad karon nga aga, o hindi na-remind na lang ka mo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Cap. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo